Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Хорзӕх ӕмӕ арфӕтӕ. Президент йӕ юбилей цытӕн хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта парламенты сӕрдары хӕдивӕджы. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ сты. Абон уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парады генералон репетици. Скъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн нуазыны доны проблемӕ, Цхинвал ифтонг цӕудзӕн цъитидонӕй. Центр «Лидеры» сапертӕ республикӕйы территори дарддӕр дӕр сыгъдӕг кӕнынц минӕтӕй. Дысон изӕр Мӕскуыйы аэропорт Шереметьево ӕрцыд трагикон цау. Мӕскуыйӕ Мурманскмӕ рейсы хӕдтӕхӕг уӕлдӕфмӕ куы стахт, уӕдӕй дыууын аст минуты фӕстӕ бахъуыд фӕстӕмӕ ӕрбадын. Куыддӕр зӕххыл йӕ цӕлхытӕ ӕрӕвӕрдта, афтӕ ссыгъд. Фӕмард дзы 41 адӕймаджы. Президент Бибылты Анатолий мӕсӕлӕтӕй арвыста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинмӕ, цитата: «Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад адӕмы ӕмӕ мӕхи номӕй мӕсӕлӕй зӕгъын, чи фӕмард, уыдоны хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Йе нӕниздзинад кӕмӕн бахъыгдард, уыдонӕн та тагъддӕры ӕнӕниздзинад». Шереметьевойы трагедийы фӕдыл ма мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загътой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Парламенты депутаттӕн кандидаттӕй та регистрацигонд ӕрцыд иу къорд. Централон ӕвзарӕн къамис ныридӕгӕн кандидаты бӕлвырдгӕнӕнтӕ радта 15 кандидатӕн. Къамисы куысты тыххӕй у нӕ репортаж. Централон ӕвзарӕн къамисы фӕндонмӕ гӕсгӕ регистрацигонд ӕрцыд 11 кандидатӕй иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕй. Уыдон сты Цхуырбаты Геннади, Цхуырбаты Джино, Чысиаты Константин, Джиоты Витали, Туаты Алан, Лохты Миндик, Карсанты Леонид, Джиоты Алексей, Коцты Жанна, Гӕджиты Иларион ӕмӕ Гаглойты Алан. Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Плиты Белайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Централон ӕвзарӕн къамисы арӕзт ӕрцыд кусӕгон къордтӕ. Уыдоныл уӕрст ӕрцӕуынц кандидатты ӕмӕ партиты документтӕ ӕмӕ сӕм лыстӕггай ӕркӕсынц. Ныры онг уал бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты 15 иумандатон зылдтӕй кандидаттӕн. Уыдонӕй цыппар сты политикон партиты минӕвӕрттӕ, иннӕтӕ та йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, ахӕмтӕ. Всем было дозволено что-то еще до нас донести, может быть, какие-то исправления в делах кандидатов, может быть, какие-то исправления в списках. То есть вот такие данные тоже должны были до нас донести. И первый финансовый отчет. И сейчас вот это все проверяется. У нас созданы рабочие группы, я об этом и раньше говорила. Эти папки с документами распределяются между этими рабочими группами. Рабочие группы их тщательнейшим образом проверяют и выносят свои решения на заседание ЦИК. Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ цӕттӕ сты сӕ позицитӕн аргументтӕ тӕрхондоны дӕр раразмӕ кӕнынмӕ. Уырдӕм бахатыдысты, кӕй не срегистраци кодтой, уыцы кандидаттӕ. Абсолютно никому предвзятого отношения нет. Перед нами бумаги, мы их ни от кого не скрываем. Если кому-то нужно что-то посмотреть и самому кандидату, и уполномоченному, ради бога, каждый может прийти, каждый может их посмотреть, даже из числа тех, которые в будущем, после отказа в регистрации, не будут обжаловать наше решение в суде. Плиты Белла ӕрдзырдта, зӕгъгӕ, къухфыстытӕ ӕмбырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ байдзаг кӕныны уагӕвӕрды фӕдыл ӕхсӕнады раст информаци парахат кӕй нӕ цӕуы, уый фӕдыл дӕр. Кӕд ӕвзӕрстыты размӕ газетты фӕрстыл мыхуыргонд ӕрцыд парламентон ӕвзӕрстыты фӕдыл закъон, уӕддӕр та Централон ӕвзарӕн къамис ацы закъон ногӕй ныммыхуыр кодта газетты, сӕрмагондӕй ӕвзӕрстыты хӕд райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн. И просили, обращались к каждому, чтобы вот эта форма подписного листа была не нарушена. Когда мы проверяем подписные листы, мы проверяем форму. Соблюдена ли вот эта форма, которая в законе, и правильность заполнения этого подписного листа. Йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, уыдоны ӕмӕ партиты номхыгъдтӕй кандидатты документтӕм ӕркӕсӕн уыдзӕн ӕстдӕсӕм мартмӕ. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ сӕ куыд хӕссой, уымӕ гӕсгӕ. Ӕхсӕнадмӕ ма цымыдис ӕвзӕрын кӕны депутаттӕм кандидатты дебаттӕ. Кӕд ӕмӕ цы хуызы уагъд цӕудысты, уый та фӕбӕрӕг уыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Каждый зарегистрированный кандидат со второго дня может начать свой агитационный период. А дебаты на телевидении и в наших газетах, на полосах наших государственных газет за 20 дней до выборов. Чысиаты Динара, Тыбылты Алан, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта парламенты сӕрдары хӕдивӕг Мамиты Иналӕн йӕ райгуырдыл 85 азы сӕххӕсты цытӕн ӕмӕ схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй. Юбиляр уыд Уӕлдӕр Советы дыккаг ӕрсидты депутат, Уӕлдӕр Советы ӕртыккаг ӕрсидты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, 2014 азы ӕвзӕрст ӕрцыд парламенты ӕхсӕзӕм ӕрсидты депутатӕй парти Иугонд Ирыстонӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ кусы парламенты сӕрдары хӕдивӕгӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг Мамиты Иналӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ орденӕй схорзӕхджын кӕнын уымӕн у аккаг хорзӕх. Я уполномочен от имени народа Республики Южная Осетия вам его вручить. Орден дружбы. Заслуженная награда заслуженному человеку, которого мы все искренне любим и уважаем. Спасибо. Здесь же указ. Прошу принять. Йӕ райгуырды юбилейы цытӕн Мамиты Иналӕн арфӕ ракодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Арфӕйы ныхӕстӕ ма йын загъта парламенты депутатты номӕй дӕр ӕмӕ йын балӕвар кодта зӕрдылдарӕн монетӕты иукъорд стыр балхонты хуызиститимӕ ӕмӕ ма телевизор дӕр. Политикӕн ма арфӕ ракодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Четкъуты Регинӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц республикӕйы гарзджын тыхтӕ ӕмӕ сын уагъд цӕуы репетицитӕ. Репетицийы уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбонон парадмӕ. Ӕрвылаз дӕр генералон репетицитӕ уагъд фӕцӕуынц ам театралон фӕзуаты. Бӕрӕгбонон парадмӕ бакӕсӕн ис канд фарастӕм майы нӕ, фӕлӕ ма генералон репетициты рӕстӕджы дӕр. Здравствуйте, товарищи! Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 74 азы цы хӕсты цытӕн ӕфсӕддон парады хайад райсдзӕн дыууын дыууӕ парадон хыгъды ӕмӕ авторы сӕхӕссӕг къорды. Репетициты сӕйраг хъусдард здӕхт цӕуы ӕфсӕддонты тыхон ведомствӕты, кадетты скъолайы курсантты колоннты рацыдмӕ. Афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон тырыса ӕмӕ Уӕлахизы тырыса рахӕссынмӕ. Репетицитӕ раздӕр уагъд цыдысты уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы плацы. Абон та генералон репетици уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты генералон штабы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Виктор Федоровы къухдариуӕгадӕй. Парад иста хъахъхъӕнынады министр инӕлар-лейтенант Гассеты Ибрагим. В параде принимает участие это Министерство обороны, Министерство МВД, Министерство юстиции, МЧС, пограничная служба. И принимают участие еще юноармейцы, это дети военнослужащих 4-й военной базы. Люди новые, все мотивированы на этот парад, вот, и все хотят показать свои лучшие, все лучшее, что у них есть. Ацы аз Стыр Уӕлахизы парады фыццаг хатт хайад райсдзысты юстицийы министрады парадон хыгъдтӕ. Парады ма хайад райсдзӕн хӕстон техникӕ дӕр. Впервые на параде принимает участие это Министерство юстиции и юноармейцы. Вот. Надеемся, что они тоже покажут такие же высокие результаты, как и все остальные уже бывшие участники. Будет только колесная техника, гусеничную технику не выгоняем, ну, в связи с тем, что не испортить асфальтовое покрытие города. Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон парадтӕ уадзыны традици райдыдта ацӕугӕ ӕнусы нӕуӕдзӕм азты ӕмбисӕй. Фыццаг ӕфсӕддон парады хайад истой сӕрмагонд нысаниуӕджы ротӕйы. Артиллерион дивизион, хъахъхъӕнынады министрад, развӕдсгарӕн дӕлхай, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕмӕ фидауынгӕнӕн тыхты ӕфсӕдтӕ. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕты информацион рауагъд Абон. Дунейы бирӕ бӕстӕты уагъд цӕуы акци «Георгиевская ленточка». Акци йӕ фӕзындӕй фӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуы нӕ республикӕйы дӕр. Ацы аз куыд ацыдис, уый тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр акци райдыдта театралон фӕзуатӕй. Бӕрӕгбоны размӕ ацы лентӕ бабӕттынц уӕлӕдарӕсыл. Хъӕбатыр ӕфсӕддонтӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинад чи бахъахъхъӕдта, уыдон мысынӕн ӕмӕ сын кад кӕнынӕн. Акци уадзы культурӕйы министрад, активон хайад дзы исынц республикӕйы цӕрджытӕ иууылдӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахиздзауты рухс ном арыны символ Георгиевская ленточкӕтӕ активисттӕ уӕрстой уӕнгты театралон фӕзуаты, парчы ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Мы ежегодно принимаем участие в этой акции. Эта акция помогает нам не забывать о том, какой ценой нашим прадедам досталась эта победа. Людям это приятно, мы поздравляем их с праздником Великой Победы. Георгиевская ленточка нӕ риуыл бакӕнгӕ мах ӕвдисӕм Стыр Уӕлахизы бонмӕ нӕ ахаст ӕмӕ бузныг зӕгъӕм хӕсты хайадисджытӕн. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй алчидӕр сӕрыстырӕй фӕхӕссы фашизмыл уӕлахизы символ. Еще со времен царя это был Георгиевский крест. Его давали это наиболее отважным, и все гордились носить этот Георгиевский крест. И в частности скажу, что у меня были и прадедушка, и дедушка, которые тоже имели, потому что прадедушка воевал в русско-турецкой войне, это Николай, а дедушка мой Савий Николаевич в империалистической войне и тоже пришел с Георгиевским крестом. Акци фыццаг хатт уагъд ӕрцыд 2005 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ссис традицион ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ бирӕ бӕстӕты. Ацы аз ма акцимӕ ноджыдӕр ӕрбаиу дунейы 90 бӕстӕйы. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Ацы аз нӕ республикӕ иууыл ахсджиагдӕр арӕзтӕдтӕй иу у Уанат-Цхинвалмӕ ног донуадзӕн. Йӕ сырӕзтимӕ скъуыддзагонд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы нуазыны доны проблемӕ. Арӕзтад куыд цӕуы, уый федта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуы ног донуадзӕн, уӕлӕмхасӕй ратдзӕн 7000 тоннӕйы бӕрц дон. Донуадзӕны арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой апрелы мӕйы ӕмбистӕ. Мӕйы мидӕг аразджытӕн бантыст дзӕвгар куыст бакӕнын. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕны подрядон организаци СТМ-Юг. Ног донуадзӕны арӕзтады фӕрцы Цхинвалы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн нуазыны дон цас хъӕуы, уыйбӕрц исын, ӕмӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн нуазыны доны ӕнусон проблемӕ. Вложили трубу до резервуаров чистой воды уже 3 километра. В одну траншею здесь идет две трубы. Это 6 километров трубы мы уже положили. Ног донуадзӕны арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой дыууӕ донӕмбырдгӕнӕн бынат дӕр. Цӕудзӕн сӕ ӕртыгай мин тоннӕтӕ ӕмӕ ӕрдӕгтӕ дон. По просьбе городской администрации, так как идет реконструкция парка городского, мы в первую очередь начали с территории парка. Уложили трубу, и также мы сделали здесь переход через мост из стальной трубы диаметром 500. И так как большие проемы, пролеты, из-за этого толщина стены, стенки трубы 12 миллиметров. Это больше сантиметра выходит. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ис проблемон фадгуытӕ, фӕлӕ уавӕрӕй рахизыны тыххӕй инженертӕ саразынц ног пълӕнттӕ. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуой азы кӕронмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ног донуадзӕны руаджы горӕт ифтонг кӕй ӕрцӕудзӕн сыгъдӕг нуазыны донӕй. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр дӕр кусдзысты хӕстон архайдтыты рӕстӕгӕй нырмӕ республикӕйы территорийыл цы минӕтӕ баззад, уыдон сыгъдӕг кӕныныл. Уый тыххӕй ӕмгуыстад цӕуы центр «Лидер»-имӕ. Сапертӕ ныр та цы бынӕтты кусдзысты, уый тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортаж. Иу къуырийӕ фылдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады къорд лидеры сапертӕ кусынц Зары хъӕды бӕрзӕндты. Ам уыдон хъуамӕ тӕссаг предметтӕй ссыгъдӕг кӕной 20 гектары бӕрц зӕххы фадыг. Хуссар Ирыстоны территори минӕтӕй асыгъдӕг кӕныны фӕдыл куысты ацы центр Лидер ауадздзӕн цыппӕрӕм этап. Зары фӕндаджы алывӕрстӕ нымад ӕрцыдысты иууыл приоритетондӕр фӕдыздӕхӕныл. 2000 азы августы хӕсты размӕ уым уыд хӕстон позицитӕ ӕмӕ Зары фӕндаджы алывӕрсты тӕссаг бынӕтты ӕвӕрд ӕрцыд минӕтӕ. Хӕсты размӕ ацы фӕндагӕн уыд стратегион нысаниуӕг, иунӕг царды фӕндаг Хуссар Ирыстоны баста Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Знаг иудадзыг уыцы фӕндагмӕ кӕй хъавыд, уымӕ гӕсгӕ бацӕуӕнты бахъуыд минӕтӕ сӕвӕрын. Августы хӕсты фӕстӕ фадат нӕ уыд минӕтӕй асыгъдӕг кӕныны куыст бакӕнынӕн. Уый фӕстиуӕгӕн дыууӕ цуангӕнӕгыл спырх минӕ ӕмӕ фӕцӕфтӕ сты. Куысты райдианы этапы уал сапертӕ басгӕрстой бынат. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы территори у иууыл тӕссагдӕр. Ивгъуыд азты цы бынӕттӕ сыгъдӕг кодтой, уыдонмӕ баргӕ. Данная территория имеет и представляет очень высокую минную опасность, хаотичная установка минных полей, формуляров нет. Лица, которые принимали участие в конфликте, кто непосредственно нес здесь службу на блокпостах, подсказывают, указывают места предположительной установки мин. Работаем, можно сказать, даже где-то вслепую, но высокий профессионализм позволяет успешно выполнять поставленную задачу. Территоритӕ фыццаджыдӕр сгарынц робототехникӕйы фӕрцы, ӕмӕ сапертӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ӕрывналынц куыстмӕ. Применяем новейшие образцы средств защиты, средств поиска. Здесь находится робототехнический комплекс для механической чистки местности от взрывоопасных предметов «Докинг МВ-4». На данный момент обезврежено и обнаружено 20 взрывоопасных предметов и очищена территория 1,6 гектара. Взрывоопасные предметы: осколочно-заградительные мины УЗМ-72, противопехотные мины направленного действия МОН-50. Это и несущие особую угрозу для живой силы. Находились они в управляемом варианте. Саперами лидера все были грамотно и профессионально обнаружены и обезврежены. Центр Лидер-ы къорд Хуссар Ирыстоны кусдзӕн 60 боны дӕргъы. Ӕппӕт ацы рӕстӕг къорд цы бынаты куса, уыцы ран иудадзыг уыдзӕн радгӕс тагъд ӕххуысы машинӕ дӕр, цӕмӕй бахъуыды рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс уа афоныл. Тедеты Роза Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Дзӕуджыхъӕуы уыд Мариинский театры филиалы симфонион оркестры концерт. Хайад дзы райста не мбӕстаг скрипач, дунеон конкурсты лауреат Тадтаты Григорий. Концерты тыххӕй Цуциты Фатимӕ репортаж. Цыппӕрӕм май Дзӕуджыхъӕуы Мариинаг театры филиалы филармонийы концертон залы уагъд ӕрцыд симфонион оркестры концерт. Къухдариуӕгад ын кӕны ӕвзонг дирижер Санкт-Петербурджы Римский-Корсаковы номыл паддзахадон консерваторийы студент Албегты Георгий. Концертон программӕ оркестр сыхӕст кодта Морис Равелы «Павана усопшей инфанты», Бетховены фӕндзӕм симфони, афтӕ ма Сергей Прокофьевы фыццаг скрипкӕйы концерт оркестримӕ ӕмӕ Вольфганг Амадей Моцарты цыппӕрӕм скрипкӕйы концерт дӕр оркестримӕ. Программа концерта, она очень разная, разные эпохи, разные направления в музыке. И, конечно, было интересно выдержать тот стиль, который заложен в каждом произведении. Конечно, публика всегда оценивает и оценивает достаточно строго, насколько высокого уровня было исполнение. И если это действительно тепло принимается, конечно, это придает силы. Ӕппӕт уацмысты дӕр солист уыд скрипач, алыхуызон ӕхсӕнадӕмон конкурсты лауреат Тадтаты Григорий. Ӕвзонг курдиатджын музыкант аивадон коллектив Клевер квартеты сконды уӕвгӕ хайад иста Уӕрӕсейы горӕтты, стӕй Германи, Итали, Франц ӕмӕ Швейцарийы уагъд концертты. Ныр ын Дзӕуджыхъӕуы сценӕйыл йӕ арӕхстдзинад равдисын ссис дебютон йӕ аивадон ӕнтыстыты биографийы. Мы очень серьезно готовились, это очень сложно было несколько дней репетиций с оркестром. И я надеюсь, что и в дальнейшем у меня будет возможность получать вот это счастье, исполнять музыку здесь и, конечно же, в Южной Осетии, ну, на родине. Тадтаты Григорий 2013 азӕй фӕстӕмӕ 2008 азы августы хӕсты трагикон цауты фӕдыл Хуссар Ирыстоны сорганизаци кӕны концерттӕ ӕмӕ сӕ хайад фӕисы йӕхӕдӕг дӕр. Хочу выразить благодарность руководству Республики Южная Осетия и в лице Анатолия Ильича Бибилова, который поддержал меня год назад. Я был в Осетии, в Южной, и выразив свое желание ехать и стараться стать хорошим музыкантом, и поскольку у меня выпала возможность, и Анатолий Ильич поддержал меня. Ӕстӕм майы ма Дзӕуджыхъӕуы Мариинаг театры филиалы филармонийы концертон залы сценӕйыл симфонион оркестрӕн уагъд ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр иу концерт. Йӕ солист та фӕстӕмӕ уыдзӕн Тадтаты Григорий. Цоциты Фатимӕ, Сабанты Мадинӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн паддзахадон университеты шахмӕтты клубы уагъд ӕрцыд республикон турнир. Ерыстӕ уагъта шахматты федераци, Хуссар Ирыстоны Россотрудничество ӕмӕ паддзахадон университет. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемонийы йӕ раныхасы Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов банысан кодта, цы стыр хъизӕмӕртты сӕрты рахызтис нӕ иумиаг бӕстӕ. Когда сегодня вечером вы придете домой, особенно вот молодежь, задумайтесь, залезьте в интернет, посмотрите, что же это все-таки, еще раз посмотрите. Я знаю, что вы знаете, но все-таки еще раз посмотрите, что же это была за война, какие силы, усилия пришлось затратить нашей с вами общей бывшей родине, Советскому Союзу, для того, чтобы скрутить голову в этой фашистской нечисти. Ерысты хайадисджытӕ дихгонд уыдысты дыууӕ къордыл. Фыццаг къорды архайдтой хистӕр кары шахматисттӕ, иннӕ къорды та ерыс кодтой ахуырдзаутӕ. Турниры майдантыл тох кодтой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Состав участников у нас играют представители Южной Осетии и Северной Осетии. Значит, к нам приехало 4 игрока из Северной Осетии достаточно высокого класса. Некоторые из них являются выходцами с Южной Осетии. Им вдвойне приятно заново посетить нашу республику. Значит, состав участников, он очень сильный. Значит, в школьный турнир мы взяли участников, которые наилучшим образом себя показали по итогам последнего чемпионата республики среди школьников. То есть фактически все призеры этого турнира играют сейчас в нашем. И плюс отдельных талантливых игроков мы допустили и во взрослый турнир. То есть вы можете обратить внимание, как взрослые играют с виду школьниками, но на деле это очень опытные и сильные бойцы. Я хочу сказать, что этот турнир, мы надеемся, что он станет традиционным, потому что он посвящен такому дню, такому знаменательному дню. Южная Осетия наряду с народами России и Советского Союза тоже участвовала в этой войне. Мы понесли очень большие потери в этой войне. Дзӕуджыхъӕуы сӕрмагондӕй ӕрцыдысты ӕвзонг спортсментӕ Танделаты ӕфсымӕртӕ Давид ӕмӕ Арсен. Уыдон кӕд ахуырдзаутӕ сты, уӕддӕр ерыс кодтой хистӕр кары спортсменты хсӕн ӕмӕ нымад цыдысты ерысты фавориттыл. Ацы аз уыдонӕн Цӕгат Ирыстоны бантыст турнир Белая ладья рамбулын. Каждый раз, когда нас приглашают сюда, я с удовольствием приезжаю и бываю рад здесь играть. Мне нравится организация турнира. Она бывает на высоком уровне, и все бывает хорошо каждый раз. Я приехал с отцом и с братом. Мой брат тоже играет здесь в турнире. Партитӕ иууылдӕр акӕнгӕ фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ турниры уӕлахиздзау ссис Саулохты Георги. Дыккаг бынат бацахста Танделаты Арсен ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Гӕбӕраты Ацӕмӕз. Ахуырдзауты хсӕн ерысты сыгъзӕрин майдан рамбылдта Бибылты Алан. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та адих кодтой Къодоты Андрей ӕмӕ Цоциты Батрадз. Хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕрмӕст уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ нӕ, фӕлӕ ма ерысты иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.